Ratu, tiang nika madan Gék Mawar, Ratu. Ya? Mawar, Ratu. Adan Gék Mawar kéto. Inggih, Ratu. Oh, nyi cewek open ya? Inggih, Ratu, tiang mangkin baosanga BO, yén dumun cewek BO nika basa jadul nika cewek, napi wastane CO, CO cewek orderan, Ratu. Kuda biasan tarif nyi, Ratu, yén nika sampun kénten sesari nak nénten nentu, Ratu. Beda. Dumun daweg gumi becik mamargi sedurung Covid 3 juta sekali pakai, Ratu. Man, sekad jani lantasan Covid melanda new normal gumi ya. Agak ekonomi perlantasan naik tinggi, melambung tinggi jauh. Au, mangkin sing 500 margiang tiang, Ratu. Oh, proyek iya. Ada nih, Gék Mawar tiang, Ratu. Oh, Mawar. Nah, Bapak kini malu di kitab saruk komputer Sang Hyang Suratma bagian Mawar, Gék Mawar. Bagian Mawar, Mawar, Mawar. Mawar. Nah, ini lah foto ci di Facebook, oh. Muka micet pada ci ternyata ada. Wah, maju kini atma cewek BO nih, wah, pantes nih kini. Diulat man cewek BO demen ban ngadil kini. Akhirnya Nyai Mawar dini nyi munguh dosa nyidup di mercapada, dosa nyi 1551 setengah gitu. Dados daging setengah. Akhirnya dugas nyi mangkal pidan itu di akuarium. Sanur belanyo rumah kaca. Oh, ada ditu lelaki traktir ci tamat SMA traktir nyi. Baru konen main, baru pemanas nyi langsung grebek masa gitu. Nah, suang bapu baru setengah. Itu nak baru pemanas gitu. Konen kuda lumpingan gitu. Om si setengah gitu. Saja gitu, ainge wénten atu aone. Apa niki dadi wang utama juga ya nimitanian mangkana wenang awak ya tumulung saking samsara maka sedana suba karma. Sungguh kebahagiaan yang luar biasa bener nyi lekad banget dadi lekad dadi manusia dadi jelema, wirih dadi jelema bang kena bang idep bang pengerasa bang pikiran otak nyi bang. Yén ada masalah selesaikan masalah. Masalah pasti ada jalan keluar. Sing mungkin iraga bang masalah sing bang jalan keluar. Makana bang iraga ati idep kena pengerasa pikiran. Pengerasa ngerasayang tis panes hidup di gumi ini sing tis gén tepuk hidupe, sing panes gén tepuk, sing suka gén tepuk, sing jaluh gén tepuk. Ane-ane paling kekal perubahan. Terus sing terpuruk akan keadaan kini, masalah diselesaikan, bukan masalah itu dijadikan sebagai bahan untuk kita diam tanpa mencari jalan keluar. Setiap masalah akan menuntut insannya semakin dewasa dan lebih mengerti tentang proses hidup dan kehidupannya. Maka nih nepukin masalah, jangan lari, jangan mundur dari masalah. Hanya orang pengecut yang lari dan mundur dari masalah. Hadapilah masalah itu dengan ikhlas dan penuh rasa kesabaran. Orang yang biasa kena masalah dari kecil, sudah terbiasa kena masalah besar, di saat dia sudah dewasa kena masalah besar sekalipun, dia tidak akan takut. Mawin kénten, Ratu, karena dia sudah terlatih kena masalah dari kecil. Sedangkan orang yang manja, tidak pernah kena masalah, setelah kena masalah kecil waktu dewasa, stroke. Mawin sing taén kena masalah, manja otak, manja poloné, latih polo bang masalah. Hah? Mawiné hidup asal bani hidup harus bani ngelah masalah. Hidup sing ada, sing nak hidup sing ada masalah, onya ngelah masalah. Hah? Di saat nyipin masalah, do betara ongon tanan kami hitam. Ngrastiti sing ratu betara kéné, kan tepuk tiang panggih tiang hidup aja kok wénten, kan pikobet wénten, kan masalah. Api salah tiang, karma pala to jawabannya nyén. Pidan nyi sing inget melaksana jani yo tepuk nyi hasilné. Do meliang nak nyén lén-lén nak nyi melaksana apa ané tepula, apa ané tanah malah kéto lakar mani ané alap. Yén sing maling kan jak pisan waé. Wateking cigera bala lah enak marangké-berangké. Amek di kanan atma nih, bayu kumas spesial ini demen ke rudal-rudal nak muani, nyi bakal nyuwun dini barang antik nak muani. Wéh, berangké, marangké, marangké. Aduh, aduh.